Hello guys, nongno lamsogo ani channel o. Chwng tini phaijak kha samnoro ojolaisongni nogo, tini hingkha khai bwta buphayung part 2 khaina thanglaijak. Norok to part 1 nukha na, chwng tabuk part 2 khaina thango. Khaina thangmani shooting do tini part 2 shooting. Hingkhe norok naitongdi joy sakha ani channel o. Bura bura bose. Musuk le, tabuk yakung je tisai borok. Khartaka, yakara re boriya, to serious to bukhe bori khartaka. Bori sanai ta, taka bini yakung sile je ang mati hasi o. Bura kohoi. Bura kohoi tilang liya. Mono bisi layo. Taka kwlai siri si o. Bebe kok sarga de. Turi yang sibar kolom tu na. Bai khe bokhro tisa to. Oh, babu, babu khe bokhro tisa ko na ba. Hello. Iya, bai ka. Ay, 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 ay. Na thong na thang thang ni to bai. Ha? Sai ke. Abo nge ke, bor sato bota. Ya kuri to. Ang to lai ko. Ni jobai chong hai le. Kela ne. Ang to ya ko. Bari wasa ko nge chong kok sabai ne le. Bini bachwi phone kuchuk jama se mwnwi chong phone kok sabai naha de. Bachwi kon phone jaya. Bachwi bini bachwi kok sabai. Kisa nangai bile. Bini mane. Bachwi ra tong le. Ha? Dara ki vlog. Iko mili, tam bagwi abo ano rang 100 taka sa tong do. Nano nani yak rang 100 taka. Nano sagre to kabui tong khe. Rang nanda. Rang 100 taka nande. Lachiya. Bwrwi khoroksa bak bera bini shooting time phaikha, watwi ba phairikha. Khe khaimiya, iko kwpal tangwi tongkha na. Bo khai, bini ba, jara bai ma kok sai tongo, jara no sahor tongo, samosa sutwi rok na nak de de. Joton ma khaikha, ang simin ma khaya. Tini ni shooting. Bo jara no phone khaisi to jara bai sajro. Tini berma rok kwrwi, berma rok kaitwi do bazar de sajak tongo. O boy jik bo ta lai sidam swk, nwng bo markha. Tata, bye bye. क्या? क्या देख रहे हो तू? तू क्या टाटा बाय बाय कह रहा है तू? हाँ? ए मिली। To tata bye bye khe chwng sai re. Naughty girl. Ade holong. Bo daily daily shooting o phaikha kai thuimang tongo. Bo tongma nogo ma thuya da siro. Horo hwnkhe biyango swngwi tongo semiya. Daily shooting o phaikhe thujak. Mane khakla bo chabi rijak. Buikhe thwikha khe khakla bo rang siro. Bini khe chabi si rijak nai khakla bo. Bini bike chabi tongo company naidi sijak liya. Honda, Honda company bini bike. Nari borok kwthwng kwthwi. Naughty girl. Ei bachwi. ये मेरा उनको क्या कहेंगे? भाभी जी, भाभी जी है। भाभी, मेरा ब्रदर का बीवी है ना तो। Babu, babu, ai babu, ai babu. O Holong, kok sa de de. O Holong, kok sa de de. Baba saya. Oi, basa de. Kare phaikha jote phapat. Sik sit pat khaji. Oi, basa de, phapat de. Hello guys, tini vlog to amswkno, hwnkhe norok bantwi wngjakha tola comment khe sadi. Bomtwi wngjakha po, eko Susmita sai tongo. Bo to nogo thana bagwi ready wng tongkha. Hwnkhe norok bantwi wngjakha part 1 tai tola comment khai sadi. Part 2 tao upload khai khe se bo saimano bwla ha. Khe norok Tiprasa Tokyo channel bo thangwi mane part 2 naibai khe tola comment khai sadi na naithokkha. Ta sadi, ta sadi. Ta sadi, ta sadi, part 3 rok. Wa part 1 sadi bono kur phano.